السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Lḥemdulillah, ay aytma, nbeyyen-d kayfiyat ada lḥaǧ. Nessefhem-d amek ara iɛeddi yiwen lɛumra-ines, neɣ amek ara iɛeddi yiwen lḥaǧ-ines, min bidayat l-iḥram, am idayen lweqt ṭawaf lwadaɛ. Lḥemdulillah, ncallah ad yili durus-aya, ncallah, nefɛen. Win yesɛan, ay aytma, aseqsi, lḥaǧa ur tt-ifhim ara, aql-aɣ, ay aytma, mesteɛdin dayi ad s-d-nǧaweb, wa illa ad nǧaweb f iseqsiyen-ayi i d-seqsan aytmaten-nneɣ daya ɣur-neɣ dayen. Yenna-yi-d wayi gma-tneɣ, yenna-yak d anta i d nniya i lɛali s wacu ara nekcem ar lḥeǧ? S nniya n tamattuɛ neɣ s nniya n lifrad? Nenna-d, ay aytma, anwaɛ lḥeǧ acḥal? Talata. At-tamattuɛ, al-qiran, wal-ifrad. Lmusṭalaḥat-ayi, balak xilla n lɛibad ur tent-fehmen ara, balak, yeɛni, iwɛer fell-asen i wakken ad tent-ṭṭfen akka, ad nessefhem-iten-id akka, akken i s-qqaren bi luɣa basiṭa. Lifrad, wacu i s-qqaren lifrad? Ad nessefhem, mbeɛd nǧaweb. Lifrad min al-mufrad, yeɛni yiwet. Bimeɛna, ad ruḥeɣ ad ḥuǧǧeɣ, ad xemmeɣ nniya-inu, ad ḥuǧǧeɣ kan. Wi s-qqaren lifrad. Ma yella terniḍ-d lɛumra snat, ur yettqadar ara d lifrad. Qqaren-as n zzuj neɣ m lfurd, akka i s-neqqar nekkni. Yeɛni lifrad, ad truḥeḍ ad txedmeḍ nniya n lḥeǧ kan, tihi lifrad. Ttamattuɛ d lqiran, ad txedmeḍ nniya d lɛumra d lḥeǧ. D acu d lferq gar ttamattuɛ waḥid lqiran? Ttamattuɛ annu ad tessipariḍ gar lɛumra d lḥeǧ. Txedmeḍ lɛumra-inek, ad truḥeḍ ad tseṭṭleḍ, tataḥellel, telseḍ lqecc-inek, xlaṣ, ɛadi jiddan. Mi ara d-ilḥeq lweqt n lḥeǧ, ad tɛawdeḍ ad telseḍ libas-ik, liḥram, tkecmeḍ di lḥeǧ. Lqiran xaṭi. Lqiran, ɣas ukan tfukeḍ lɛumra, ad teqqimeḍ akken s libas-ik, liḥram. Ḥaca mi d-ilḥeq-d lweqt n lḥeǧ. Ila ḥedd l'an, musṭalaḥat mefhum-itent. D aniwa axir i lḥaǧ? Ad kecmeɣ s nniya, ad ruḥeɣ, ad ḥuǧǧeɣ mubacaratan, labbayk Allahumma ḥaǧǧa. Xemmeɣ deg nniya-inu, ad ruḥeɣ direct ad ḥuǧǧeɣ. Labbayk Allahumma ḥaǧǧa. Neɣ ad ruḥeɣ ad ɛtamreɣ, labbayk Allahumma ɛumra, s lqiran neɣ ttamattuɛ, umbeɛd mi ara d-ilḥeq lweqt n lḥeǧ, ad ruḥeɣ ad ḥuǧǧeɣ. Dayi lɛulama, ay aytma, d acu d-qqaren? عند جمهور العلماء، qqaren أنه أفضل أنواع الحج هو التمتع. Iwacu? Lukan ad kum-d-seqsiɣ, ay aytma, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, acḥal n yiberdan i iḥuǧ? Iḥuǧ yiwen ubrid, ḥaǧǧat lwadaɛ. S aniwa n nnusuk i yekcem? Anta nniya i yekcem? Ha? Ɛala ṣṣaḥiḥ annu ikcem s nniyat lqiran. Bimeɛna annu ixdem nniya ad ixdem lɛumra, u fi nefs lweqt lḥeǧ, bla ma yessipari gar lɛumra d lḥeǧ, yeɛni ad iqqim s liḥram-ines. Asmi yexdem nniya n lqiran, umbeɛd yufa, ay aytma, annu ṣṣaḥaba nɛettaben. Nɛettaben. Fa yenna-yak Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: لو استقبلت من أمري ما استدبرت لسقت الهدي ولا تحللت بالعمرة. Bimeɛna annu iweṣṣa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam imeddukal-is mbeɛd, annu lukan ruḥen s ttamattuɛ axir. Iwacu, ay aytma? Ddufɛa lula wuɣur ara truḥ tura? 10 mai. Cuf, ad kum-d-fkeɣ lfayda, d acu yesɛa lfayda n ttamattuɛ. Mi ara d-ruḥen aytmaten-nneɣ tura le 10 mai. Le 10 mai, taqriban ad qqimen waḥed 25 yum, neɣ bac kay lḥeǧ. Taqriban akken. Bimeɛna mi ara d-iruḥ bi niyat ttamattuɛ, ad ixdem lɛumra. Mi ara ad ixdem lɛumra, lɛumra acḥal ad s-d-iṭṭef? 3 swayeɛ, 4 swayeɛ, ɛla ḥsab lɣaci. Juste ad ifak lɛumra-ines, ad iseṭṭel, ad iles libas-ines, lqecc-ines normal, ad ikkes libas-ines liḥram, ad iles lqecc-ines, u ad ixdem ayen i yella ixeddem lɛebd basiṭ, yeɛni meḥḍurat n liḥram, ad iqqed lɛebd basiṭ. Ibɣa ad ixdem rriḥa, ad ixdem lmesk, ibɣa ad iseṭṭel, ibɣa, ɛadi jiddan. 25 yum-nni dinna, yatamattaɛ. Ad yili akken i s-qqaren libre. Wi s-qqaren tamattuɛ, yatamattaɛ, ad ixdem ayen yebɣa. Mi ara d-ilḥeq lweqt n lḥeǧǧ, 8 min di lḥiǧǧa, ad iles llibas-ines, labbayk Allahumma ḥaǧǧa, ad iruḥ ad yeɛtamer. Yeɛni 25 yum ad iqqim libre, neɣ xaṭi? Win ara d-ixedmen nniya, linfiraḍ, nniya-ines lḥeǧǧ, lukan ad iruḥ ass n 10 may, atan ixdem nniya n lḥeǧǧ. Mi ara d-iruḥ ad ixdem ṭawaf lqudum. Libas-ines liḥram ad t-ikkes neɣ xaṭi? Ur t-ittekkes ara. Bimeɛna ad iqqim 25 yum akken s libas-ines liḥram, memnuɛ wa, memnuɛ wa, balak wa, balak rriḥa, ur tettɣarabeḍ ara tameṭṭut-ik, balak akka, balak akka, balak ad tebṭuḍ ccǧara, balak ad tɣeḍ lḥaya, ad inɛettab. Cchur, ma yelḥeq midan 8 di lḥiǧǧa, ad inɛettab. ولهذا قال العلماء: الأفضل التمتع. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام iweṣṣa ṣṣaḥaba, ad irḍu Rebbi fell-asen, أنه ad xedmen nniya n ttamattuɛ. ولكن عند المالكية قال أنه lɛali nniya n lifrad. ثم lbaɛat ay aytma mxalafent. Ad d-fkeɣ d acu i yellan lferq gar ttamattuɛ d lifrad. Axir riḥla a lḥaǧ ayweq? Akka à peu près, ad d-nekk akka deg du lḥiǧǧa acḥal? 2 di lḥiǧǧa, 2 di lḥiǧǧa, 2, 3 di lḥiǧǧa, ad d-nini faraḍan. Izmer ad iruḥ biniyat lḥeǧǧ. لبيك اللهم حجة. Acḥal ara d-iṣber s libas-is liḥram? Ad d-nini 6 ayyam. 6 ayyam, 5 ayyam ad iqqim s libas-is liḥram. Ḥaca ma d ayen ilḥeq yawm thamin, wis 8, ad iruḥ Mina, yawm tarwiya. Yeɛni ur yettɣimi ara bezzaf. 5 ayyam, 6 ayyam, مع أنه 5 ayyam, 6 ayyam, quand même, mi ay ak-d-inin nekk zemreɣ ad ṣebreɣ. Ad ruḥeɣ mubacaratan ad xedmeɣ biniyat lḥeǧǧ. D acu i d-illan d lferq umbeɛd gar ttamattuɛ d lḥeǧǧ? Lḥaǧa tamezwarut ay aytma, أنه ttamattuɛ, win iruḥen s nniya n ttamattuɛ, له الهدي, ilaq ad ixelleṣ, ad ixelleṣ ikerri. Ad ixelleṣ ikerri. D wayi ara d-ixellṣen ikerri. Ass n 10 min di lḥiǧǧa, akka, ass n 10 min di lḥiǧǧa, ass n lɛid ameqqran, ad ixelleṣ ikerri-ines. S utiki neɣ ccak ad t-ixelleṣ. Lmufrid, win iruḥen s nniya n lḥeǧǧ, ur yettxelliṣ ara. Twalam ay aytma lferq? Ur yettxelliṣ ara, ulac lhadi ikil. Ur yettxelliṣ ara lhadi. Tayi lḥaǧa tamezwarut. Lḥaǧa wis snat, win ad iruḥen biniyat ttamattuɛ. Yeɛni ad iruḥ ad ixdem lɛumra. Ad ixdem lɛumra, ṭawaf-ines, ad d-yawi ssaɛy bayn Ṣṣafa walmarwa. Ssaɛy-nni bayn Ṣṣafa walmarwa yesɛa lɛalaqa waḥid lɛumra. Mi ara ad iɛawed ad ikcem lḥeǧǧ, yawm thamin min tarwiya, 9, 10, 10, yella-d rrukn wis sin, وهو طواف الإفاضة. Mi ara ad iqleɛ Mekka ad ixdem ṭawaf lifaḍa, ad ixdem ṭawaf, u ad irnu ssaɛy bayn Ṣṣafa walmarwa. Ssaɛy-nni bayn Ṣṣafa walmarwa, wic ara t-id-irnu? لأنه ssaɛy-nni بالنسبة i lḥeǧǧ. Mefhum ay aytma? Win ad iruḥen s nniya n lḥeǧǧ iman-is, mi ara ad iruḥ ad ixdem ṭawaf lqudum, akka, u ad ixdem, yezmer ad ixdem ssaɛy bayn Ṣṣafa walmarwa. Mi ara d-ilḥeq ṭawaf lifaḍa, ad ixdem ṭawaf kan. لأنه yesɛa ssaɛy bayn Ṣṣafa walmarwa yiwen ubrid kan. Ih, lḥelqa ad nelḥeq ɣur-s. Ssaɛa, naɛam, ad d-rnuɣ tayi kan, ad d-sfehmeɣ tayi kan. Idan nniɣ-d ay aytma, win ara d-iruḥen s nniya n lḥeǧǧ, ssaɛy bayn Ṣṣafa walmarwa. Yezmer ad s-iɛer l'avance, mi ara d-ilḥeq ɣer Mekka, ṭawaf lqudum, ad ixdem ssaɛy bayn Ṣṣafa walmarwa. Mi ara d-ilḥeq ɣer ṭawaf lifaḍa, ass n 10, ad ixdem ṭawaf kan. Ur ixeddem ara ssaɛi bayn Ṣṣafa walmarwa. Ma yella ur t-id-isezwar ara, mi ara d-ilḥeq am akka, yezmer ad t-iǧǧ ṭṭawaf lqudum, ṭṭawaf lifaḍa, ad ixdem ṭṭawaf, ad irnu ssaɛi bayn Ṣṣafa walmarwa, يعني بعد الأذان إن شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tura mi ara ad neqqel ar useqsi n yemma-tneɣ, d aniwa axir, d ttamattuɛ neɣ d lifrad? Tura ad s-nini, ma yella truḥeḍ waḥid ddufuɛat-nni timezwura, 10 may, lɛali-yak ttamattuɛ axir, txedmeḍ lɛumra, teqqimeḍ akken lweqt-nni, armi d ayen d lweqt n lḥeǧǧ. Ma yella truḥeḍ deg lbaɛat-nni tineggura, lweqt tineggura, teẓriḍ, tebɣiḍ ad txedmeḍ nniya n lḥeǧǧ kan iman-is, ad teṣbreḍ kra ayyam meɛdudat, ad k-d-nini, kečč i yeẓran leɛmer-ik, kul yiwen netta i yeẓran akken i s-qqaren lǧehd-ines. Ad nkemmel akka kra iseqsiyen i ɣ-d-iqqimen akka ɛla ɛujala, lweqt i ɣ-d-iqqimen. Yenna-yaɣ-d yemma-tneɣ, المبيت في مزدلفة. Ass n llayla 9 min di lḥiǧǧa, asmi ara d-ṭṭren deg Ɛarafa, ad ruḥen ar Muzdalifa, ad ẓallen lmeɣreb, lɛica, ad sens dinna deg Muzdalifa, d lwaǧeb. Walakin lɛibad ur msawan ara ayetma deg lqewwa. Illa yiwen meqqer deg leɛmer, illa yiwen d amuṭin, llant lxalat, llan wacwal imeẓyanen, yeɛni mačči kul yiwen izmer ad iṣber, ad isens leɛca dinna. هل يا ترى lɛibad msawan? La. Llant istitnaat. D acu-t? Winna yellan meqqer deg leɛmer, winna yellan d amuṭin, lxalat, leṭwafen imeẓyanen, sɛan lḥeqq ad qqimen armi d ayen muntaṣaf lleyl, ad ffɣen deg Muzdalifa. Yeɛni ur ttqimayen ara armi d ṣṣbeḥ. Ama wiyak-nni i yellan deg lǧehd-nsen, zemren ad qqimen, d lwaǧeb fell-asen ad qqimen ass-nsen deg Muzdalifa, armi d ayen ẓẓullen ṣṣalat ṣṣubḥ, baɛda dalika ad ffɣen ar Lmacɛer Lḥaram. Ama win yellan meqqer deg leɛmer, ur izmir ara ad iqqim, d amuṭin, d amɣar, d tamɣart, d lxalat, d leṭwafen, sɛan lḥeqq ad qqimen ad ssensen. Armi d muntaṣaf lleyl, ad ilḥeq muntaṣaf lleyl, ad ffɣen deg Muzdalifa, ad ruḥen ar Mina. Iseqsi-d waya aseqsi yemma-tneɣ, yenna-yak ma yella lḥaǧ ad iẓum ass n Ɛarafa, iwacu i yettẓum ara ass n Ɛarafa? D aseqsi lɛali. Neɛlem merra ayetma-tneɣ annu ṣṣum yawm Ɛarafa yesɛa lfeḍl neɣ xaṭi. والنبي عليه الصلاة والسلام قال: أحتسب على الله أن يكفر السنة التي بعده والتي قبله، yeɛni ad k-yeɛfu Rebbi aseggas i iɛeddan, aseggas i d-itteddun. فهل lḥaǧ ad iẓum ass n Ɛarafa neɣ xaṭi? Lḥaǧ ayetma ass n Ɛarafa ur yettẓum ara. على قول جمهور العلماء أنه يسن له الإفطار. Deg lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم, asmi i yebded deg Ɛarafa, mxalafen lɛibad, hal iẓum neɣ i yeẓum ara? Teqqar-d Umm Lfeḍl bint Lḥarit رضي الله عنه, tenna-yak tekker akka cwiya n tɛeyyaḍt akka-yi, llan kra qqaren-as iẓum, llan kra qqaren-as ur iẓum ara. D acu i texdem? قالت: فأتيته بقدح من لبن فشربه وهو واقف على بعيره. Tewwi-yas-d ṭṭas n lben, ad tẓer ma yella iẓum neɣ ur iẓum ara. Tenna-yak mi s-tt-fkiɣ, u netta iqqim sufella umerkub-ines, yenna-yak iṭṭef ṭṭas-nni iswa. ولهذا qqaren-d العلماء أنه من السنة i lḥeǧǧaǧ deg Ɛarafa الفطر, ur ttẓumun ara. الحكمة من ذلك, lḥaǧa tamezwart, اتباعا للنبي صلى الله عليه وسلم. Lḥaǧa wis snat, lwuquf deg Ɛarafa yettuḥwaǧ lǧehd ayetma, yettuḥwaǧ lqewwa. Bimeɛna annu lɛebd ilaq ad yili lqewwa, yettuḥwaǧ ad isew aman, leḥmu-nni, yettuḥwaǧ lqewwa, ولهذا يسن له الفطر. غير الحجاج يستحب لهم الصيام لما فيه من الأجر والفضل العظيم. بالنسبة للجمرات, iseqsi-d yiwen yemma-tneɣ, جمرات، رمي الجمرات سواء الصغرى أو الوسطى أو الكبرى, wiyak-nni ur zmiren ara, yezmer ad d-iɣli deg ass-nni d amuṭin, neɣ lɛebd yellan meqqer deg leɛmer, neɣ xaṣṣatan lxalat timɣarin, waḥid zziḥam-nni, waḥid ddḥis-nni. هل يا ترى yezmer ad iwekkel ḥedd ad s-iṭeyyer neɣ xaṭi? Naɛam. Ma yella ad yili yiwen d amɣar neɣ d tamɣart, neɣ matalan d tameṭṭut, tebɣa ara lɣaci-nni ad teyyer iman-is waḥid d irgazen, ddḥis-nni ila axir, tezmer ad twekkel yiwen zi-sen, ruḥ ad s-iṭeyyer lǧamarat-nni, عادي جدا. التوكيل في رمي الجمرات ay aytma ulac fell-as. Nettwali ay aytma ass n Ɛarafa. Xilla lɛibad ḥerṣen i wakken ad alin adrar n Ɛarafa. Akka, iseqsi-yi-d gma-tneɣ, yenna-yak: هل من السنة ass n Ɛarafa ad yali yiwen udrar-nni n Ǧabal Ɛarafa? لا، بالعكس. Wi-tayi ay aytma من الأخطاء i xeddmen xilla n lḥeǧǧaǧ. Ti من الأخطاء i llan xeddmen xilla n lḥeǧǧaǧ, mi ara d-ilin lweqt Ɛarafa, ttḥibbin merra ad alin ar Ǧabal Ɛarafa. Ǧabal Ɛarafa acḥal ṭṭul-ines? 300 mitr. Nnabi عليه الصلاة والسلام ay aytma ass n Ɛarafa, anda i ibedd? Hal iweṣṣa Nnbi i wakken ad nali Ǧabal Ɛarafa, neɣ d lɛali ma yella iwali Ǧabal n Ɛarafa? لا. بل Nnabi عليه الصلاة والسلام ass n Ɛarafa وقف تحت الصخرات الكبرى, iqqim ddaw. لأنه ay aytma iwacu? Lɛibad, lḥeǧǧaǧ ttkellifen iman-nsen i wakken ad alin ar Ǧabal Ɛarafa. U Ṛebbi lɛalamin iqqar: ما جعل عليكم في الدين من حرج. Aql-ik deg lmewqif-nni. Iwacu ara ternuḍ ad tɛettbeḍ iman-ik, ad tiliḍ, ad taɣliḍ 300 mitr, u xaṣṣatan lḥeǧǧaǧ imɣaren i yezmiren ara, iblaṭen, ad taɣliḍ adrar, balak ad teɣliḍ, balak winna, ad truḥeḍ ad tɛettbeḍ iman-ik. Wa Nnabi عليه الصلاة والسلام iqqar-ik: هذا الموقف عرفة, amkan-ik nni Ɛarafa. Bimeɛna annu deg ddin-nneɣ ay aytma, ulac lḥaǧa i yellan am ttaysir. وكان النبي عليه الصلاة والسلام ma yeɣli-d gar mawqifayn, lḥaǧa tuɛer, lḥaǧa teshel, yettextar toujours tin i isehlen. Fa ma yella tufiḍ ci amkan-ik din, aql-ik deg Ɛarafa, u d amkan i yellan d le plat, ur tettɛettibeḍ ara iman-ik ḥaca ma tleḥqeḍ tuliḍ udrar, teddmeḍ aparapluwi-inek akka-yi, teqqimeḍ deg tili, tufiḍ-d amkan deg tili, qqim deg tili-inek. Iqqim deg umkan-ik, deg tili-inek, tkebreḍ, thelleḍ, tsebbḥeḍ Ṛebbi, tḍekkreḍ Ṛebbi, ila axirihi, bla ma yella tɛettbeḍ iman-ik, ḥaca ma d ayen tuliḍ Ǧabal Ɛarafa. Iseqsi-d kadalik gma-tneɣ, yenna-k winna i yellan ass n lḥeǧǧ, iwella-d axxam-is, isha ur ixdim ara ṭawaf lwadaɛ. D acu i d lḥukm-ines? Ṭawaf lwadaɛ ay aytma, nenna-d هو من الواجبات. U nenna-d على الحجاج, mačči kan على الحجاج, bal ilaq ikkel-nneɣ ay aytma akken ma nella, ilaq ad nefqeh deg ddin. U Ṛebbi ma yella ittḥibbi lɛebd-ines, يفقهه في الدين. إذا أحب الله عبدا, i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام, إذا أحب الله عبدا فقهه في الدين. F lɛali lɛebd ad issen d acu d arkan n lḥeǧǧ, d acu d ssunan n lḥeǧǧ, d acu d lwaǧibat n lḥeǧǧ. Ṭawaf lwadaɛ من الواجبات. Wa llant xilla n lwaǧibat. Lwaǧibat, winna i yeǧǧan واجب من واجبات الحج, d acu d lḥukm-ines? عليه دم. Bimeɛna, acu meɛna عليه دم? Winna, ma yella isha ṭawaf lwadaɛ, iwella-d axxam-is, ilaq ad ixelleṣ ikerri. Bimeɛna, anda ara ixelleṣ ikerri? Anda ara izlu ikerri? Mačči deg tmurt-is. Ilaq ad yettwazlu din deg Makka dinna, u ad yettwaferreq dinna. Bimeɛna, ma yella izmer ad d-yaɣ ikerri, ad ixelleṣ ikerri, ad iweṣṣi ḥedd i yellan dinna deg Makka, neɣ deg ḥedd ad iruḥen deg sa Makka, ad d-yaɣ ikerri dinna, u ad t-iferreq. Ma yella ur izmir ara, d acu ara yexdem? Ad iẓum 10 ayyam. I d-yenna Ṛebbi lɛalamin: فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن حاضر أهل المسجد الحرام. I d-yenna Ṛebbi lɛalamin. Bimeɛna, izmer yiwen ad yeǧǧ dinna واجب من واجبات الحج, neɣ ad iruḥ بنية التمتع, ur yesɛi ara s wacu ara ixelleṣ ikerri. Ur yesɛi ara, la ɣerba. D acu ara yexdem? Ad iẓum 3 ayyam din deg lḥeǧǧ. ثلاثة أيام في الحج. U ad iẓum ass n 10, ass n 11, ass n 12, neɣ ass n 11, neɣ ass n 12, neɣ ass n 13. 11, 12, 13, d acu s-neqqar? Ayyam n tecriq. Iǧuz ad niẓum yiwen neɣ xaṭi? Binnisbati i nekni, ur iǧuz ara ad niẓum yiwen. أيام التشريق, i d-yenna Ṛebbi lɛalamin, أيام أكل وشرب وذكر لله عز وجل. Ama binnisba winna ur ixellṣen ara, yewjeb fell-as lhadyu, ur yezmir ara, يصوم ثلاثة أيام في الحج. Mi ara d-iqqel ar tmurt-is, ad yernu acḥal? Ad yernu 7 ayyam, d tayi i d lkeffara, win yellan ur ixelleṣ ara lhadyu-ines. Kadalik, wi d yiwen useqsi, iseqsi-t-id gma-tneɣ, من باب الإفادة كذلك, annu yenna-yak win ara d-iruḥen waḥid d tmeṭṭut-is, فهل له هدي لهما؟ Ma yella ad xellṣen yiwen ikerri kan i yessin did-nsen, neɣ kul yiwen ad ixelleṣ lhadyu-ines. Bilmunasaba, bac kan ad nferreq gar lhadyu d l'uḍḥiya. L'uḍḥiya بالنسبة لغير الحجاج. I nekni tura akka, wi akken i iḥuǧǧen ara, ikerri-nni ara taɣeḍ akken neqqar-as l'uḍḥiya. Ama binnisba i wid ara d-iḥuǧǧen, ɣer-nes lhadyu. D ismawen kan i yemxalafen. Yiwen mi ara d-iruḥ waḥid d tmeṭṭut-is, dayi nekni ass lɛid ameqqran. Nnabi عليه الصلاة والسلام acu d-yenna? تكفي على كل أهل بيت شاة. Cci d tmeṭṭut-ik dderya, ma tuɣeḍ-id yiwen ikerri, aql-ikum tɛeydem merra akken ma tellim. Walakin lḥeǧǧ, ma yella iruḥ yiwen waḥid d tmeṭṭut-is, hal netta kan ara d-ixellṣen ikerri, wa ad yili netta waḥid d tmeṭṭut-is, neɣ ilaq kul yiwen ad ixelleṣ ikerri? Ilaq kul yiwen ad ixelleṣ ikerri. Li'annu cci tḥuǧǧeḍ, netta iḥuǧǧ, nettat tḥuǧǧ. Lḥeǧǧ-inek ad txellṣeḍ lhadyu, u nettat daɣen lḥeǧǧ-ines ad txelleṣ lhadyu-ines. Alukan ad truḥ tceččiḍ, d tmeṭṭut-ik, d mmi-k, d xali-k, d ɛemmi-k, kul yiwen ad ixelleṣ lhadyu-ines iman-is. Wayen i ɣ-d-aytma binnisba i menhu, win i iruḥen biniyat tamattuɛ. Ilaq daiman aytma ad tɛellem lferq. Axir su'al aytma, wa nextem zzi-s. D acu i d lḥukm win ara d-iqeṭɛen tameṭṭut-is teffeɣ-d ar lḥeǧǧ? Teffeɣ-d ar lḥeǧǧ. U iqedder-as Ṛebbi lɛalamin annu illa-d lmeḥṛam, illa-d waḥid ara truḥ. Qaḍiyat lmeḥṛam aytma, annu lqawl ṣṣaḥiḥ aytma, Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-d: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر إلا مع ذي محرم. Deg ccreɛ aytma, tameṭṭut ur s-iǧuz ara ad tsafer, ad teffeɣ iman-is, anagar waḥid lmeḥṛam-ines. Llan baɛḍ lɛulama i d-iqqaren iǧuz tameṭṭut ad teffeɣ ma yella truḥ waḥid lxalat d legrub, lxalat yellan thiqat, neɣ fi ma'man, tufa yeɛni amkan amin, wa qawluhum. Deg laṣaḥ qawl raǧiḥ. Waṣṣaḥiḥ qawl Nnabi عليه الصلاة والسلام, annu tameṭṭut ma yella ur tufi ara lmeḥṛam, ur s-ismiḥ ara ccreɛ ad truḥ, ɣas ukan ad truḥ ad tḥuǧǧ. Ur tufi ara lmeḥṛam, ur s-ismiḥ ara ccreɛ ad tḥuǧǧ. Walakin ma yella tameṭṭut-is teffeɣ-d ar lḥeǧǧ, bimeɛna amek? Balak ḥedd waytma-s, balak d baba-s, balak d ɛemmi-s, imark-itt ar lḥeǧǧ. Wa ɛemmi-s ad iruḥ, xali-s ad iruḥ, baba-s ad iruḥ, ibɣa ad tt-yawi did-s. Hal isɛa lḥeqq argaz-is ad s-imneɛ i wakken ad truḥ, ur tettruḥ ara ar lḥeǧǧ neɣ xaṭi? Ur s-ismiḥ ara ccreɛ aytma. لا يحق للزوج أن يمنع زوجته من أداء الحج، حج الفريضة، mačči ḥeǧǧ nnafila. Ma yella ur tḥuǧǧ ara ikken, ma yella ur tḥuǧǧ ara ikken, qqaren-as ḥeǧǧ lfariḍa, yeɛni d tamezwart ad tḥuǧǧ. Tufa lmeḥṛam, ad truḥ waḥid baba-s, ur isɛi ara lḥeqq argaz-is ad s-imneɛ. Ma yella imneɛ-as urgaz-is, ad yawi ddenb d ameqqran. U xilla waytmaten-nneɣ menɛun lḥuquq n lxalat-nsen. Matalan, kum tefka mital. Tameṭṭut ass n lǧemɛa, ma yella tebɣa ad truḥ ad tẓall lǧumuɛa, tebɣa ad truḥ ad tẓall lǧumuɛa, ur s-ismiḥ ara argaz-is ad s-iqṭeɛ. والنبي عليه الصلاة والسلام قال: "لا تمنعوا إماء الله مساجد الله." Ma yella tenna-yak tmeṭṭut-ik nekki ad ruḥeɣ ad ẓalleɣ lǧumuɛa, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ay argaz ad s-tiniḍ xaṭi, ur ttruḥ ara ad tẓalleḍ. Ma yella tqeṭɛeḍ-as i tmeṭṭut-ik ad truḥ ad tẓall, aql-ik tewwiḍ ddenb. Kadalik بالنسبة i lḥeǧ. Ma yella truḥ ɣer lḥeǧ, teffeɣ-d ɣer lḥeǧ, u tesɛa lmeḥrem, d ɛemmi-s, d xali-s, d baba-s, yella waḥi mi ara truḥ, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad truḥeḍ ad s-tqeṭɛeḍ. Ur s-teqqareḍ ara ad nruḥ lwaḥi neɣ xaṭi. لا، أبدا. Fa ma yella tqeṭɛeḍ-as, aql-ik tewwiḍ ddenb d ameqqran. عسى الله عز وجل أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما. هذا وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم.